Dilanjutkan penetapan pertama, mengangkat Pendeta Kristof Masa Natalia, S.Th. sebagai pengganti antar waktu anggota BPS Gereja ONKP periode 2227. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Hiligueu tanggal 8 September 2023, Majelis Ketua Pendeta Buti Eli, M.Th., Pendeta Fanoa Tizai, S.Th., Sinenge Israel Dali, S.Pd., Sekretaris Persidangan, Pendeta Sinaraki Waru, M.Th., ditandatangani. Ba Osamalini, salah seorang pengurus BPS, hede Pak Pendeta Kristof Masa Natalia, S.Th., amolo'ö ketentuan ba Gereja ONKP mengukuhkan sesuai dengan Gereja ONKP. Gereja mande Pak Pendeta, kemungkinan apa nanya. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso So'aya ita, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, wa mataro talifusöda Pendeta Kristof Masa Natalia, S.Th., tobali anggota BPS Gereja ONKP, pengganti antar waktu 2022 irugi 2027. Ma'ökhö andre, yaduhu. Ya'ami ira talifusö, i'otarai wöföna, ba tenga ha ira sinenge Yesu manö zohalöŵö ba mbanua Lowalangi, latutuyu göi awöra zatua sololoi wangeraigö halöŵö, sangila mangowugö ba lala satulö, si faudu ba zomasi Lowalangi. Si manö niŵa'ö Waulo ba mbanua Efeso, ba moroi khönia ba no faoma so khöda lala khö Nama, ha sambua Eheha. Si manö göi irugi ma'ökhö tefadoudu wanutui satua si fabobohe tana ba wangeraigö halöŵö andrö, ena'ö manö i'omosagö omo Lowalangi ba Eheha. Ba me no asara dödöda, melalui keputusan sidang Majelis Sinode Lengkap keöfa, wa talifusöda Pendeta Kristof Masa Natalia, S.Th., tobali anggota BPS PAW 2022 2027, maka ma'ökhö andre tefataro ia ba halöŵö. Ba ena'ö göi larongo sato ya'ugö talifusö, wa sawa'ölö ndra'ugö ba halöŵö andre, andrö usofu khöu ba dania Lowalangi samösa tölu ba zo'omo, awö unsur pimpinan pusat ba banuania sohulu ba jemaat andre. Hadia itehe tödöu wangohalöŵögöigö halöŵö andrö, dali lowugö Geheha, wame'e ba dödöu fa'atuatua. Andrö faduhu khöma ba da'e wanguma'ö. Möido enoni Lowalangi ba halöŵö andrö, yaitu So'aya. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Utufa tanga ndra'ugö, ba wangataro tobali anggota BPS. pengganti antar waktu. Masa pelayanan 2022, 2023. Me no fasala dödö banua Lowalangi mönana. Irege iŵa'ö ba da'ö, tenga ya'ami zanuri ya'o, no ya'o zanuri ya'o. Ba no fataro ami ena'ö niha mibua, ena'ö tebulö mbuania. Ena'ö hadia ni'andrömi khö Nama ba döi, ba ibe'e. Lowalangi zamataro ya'ugö ba khögu. Ena'ö tola tefa'u'ö khögu ndrösi. Ya'ia zangabölö'ö ya'ugö. Niha manötöna dödö. Ya'ia zangabölö'ö dödö. Khöu fa'ohagölö. Ba fa'ohagölö. He ba göröta. I'otarai ma'ökhö, a'oigö dödöu, wangai halöŵö andrö khö Yesu. Lö tola lö tahalö halöŵö zamatenge ya'ita fatua mowulo. Bongi dania, lö sangila mohalöŵö. Ya mufahowu'ö ndra'ugö Lowalangi. Ya muhowu'ö ndra'ugö. Ya mufohaga ba waniaku. Ya mu'iwa'ö dödöu. Ya mufaleba höniaku. Ba ya mube'e khöu wa'ohahau dödö. Ya'aga, lö tola lö tahalö. La.